Malik kepeng. Masih anu ya. Fitrah mau. Aduh, memang. Halo guys. Jangan lupa lu, deh. Ayolah, beli batur. Sange jelo batur. Nah. Gus, araq Gus. Liwat bae, liwat dong. Liwat, liwat. Seru lalu, seru lalu. Mati terakhir. Mati terakhir. Barat, barat. Sekali lambat, lambatnya. Ya, lambat. Harus tinggal asar. 10 menit. Tapi ada pengertian, betul, betul. Apa? Pengertian. Pengertian, berarti? Pengertian. Dah, dah. Masuk ke rumah ke aku. Kedua saya ngaji. Gus, rokok nih, Gus, ya, Gus. Rokok nih. Buah. Iya, betul. Betul, tapi itu aja, ya. Nih, nih. Nih, siapa? Dia begini apa nih? Dia begini ya? Halap sekejap. Oh, smartphone. Oke, ambil. Rizky. Oh. Minyesan. Oh. Iya, iya. Ini mentong ban posisi, Bos. Tinggal ngomen. Moto baa tahu. Posisi moto baa. Mun suaranya apa ini, no? Wah. Mun suara. Berembe cerite saq wibi anu no? Saq embe? Saq wi eno. Saq lain no. Meni cerite. Betul. Sampai ya undangan. Ngomong sampai irem. Meni cerite kan. Aku kahanan, nah, aku Ambon isi. Jagung, Mbak, tiaran tiga ini. Cireng gini upload. Mana poe? Jagung, jaran tiga. Betul. Hah? Live nih. Live streaming nih. Wih, wih. Berembe? Oh, iya, wah, iya. Wah. Halo, guys, minum ya. Guys, minum, guys. Panas nih. Panas dicampur dengan air kelapa muda, guys. Gas. Guys, ini lah. Guys, guys, ini guys. Ora. Jagung. Nah. Penoq dia wawancara no. Belum tomato. Oh, araq Pak RT nah sekeq no. Araq Pak RT. Ya embe iye, saya aran Opan. Embe ya napa lalu Opan. Siki ngomen nih. Rizal nih. Lalu Nopan, lalu nyuk masjid. Nih penoqan Gus, aran nih Gus. Balu. Gus aran nih. Ndeq, lain. Jauh, jauh. Yo, rapetan. Ndeq, lain nongkolan tie. Nyambut rezeki. Nyambut, ya? Nyambut, nyambut. Apa nama murah juga lagi itu. Murah aja. BGS aja tuh. MGS aja. Baca Udi. Eh, nine mesem ndeq mati sini, Bar. Tengin, tengin. Bebet liq kok araq doang. Lato-lato. Doang, doang. Syuting dia. Nih, Wan. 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 Mulai ganteng gede Pak RT, Pak RT. Cil. Rijal Haji Rijal. Coba salaman joget-joget. Iya, nih. Joget, joget anu, joget anu. Tapi joget anu, joget anu. Iya. Baik. Joget iya kena dia. Ya kena. Iya. Joget iya. Tak ngomong kena ambil opan aja. Ya. Joget iya kena ambil. Pade ngambut. Sanu Habib aran anu, saq sili kiri tie. Saq tengah Pak RT. Saq serin Pak Kadus. Saq serin. Anu. Ada saq bulu nun. Saq bulu nun. Siapa nih, kawan? Monyang. Ndeq menyang. Ya. Cailah. Uni, uni, uni ita anda. Yo, bacuan ke kanan. Melong, bacuan ke Bacuan kanan. Apa kena? Ikutlah lu kanan, ini mana? Halo, batur Lombok selapuq. Nggak tahu dia. Rembe. Rembe kabar warang. Salah ini rembe, salah ini. Salah ini. Salah ini. Jangan itu. Kal. Ini ada benar, ini benar, benar. Jagung kal. Betul. Larang. Pineng, kirim. Pineng. Ya sih. Lendek nih, oi. Ya, lendek nih. Lendek nih. Be, Bun, be, endek aku nih, be, endek nih. Nyebut, nyebut. Nih, ayo nah. Permainan dia, permainan dia. Nang kemana? Syuting kita nih aja namanya syuting. Permainan dia. Hah? Komen, be, endek. Ibu. Ada boy ya. Aneh aku sekali aneh. Dapat boy ya nih. Mana sih? Masih baru. Beli bom-bom bekutang dia pedas rua ni. Angke ya pedas jamaq rua. Kuat lalu tu beli. Nani. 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 Meh HP dia meh. HP ni kuat tekan HP. Mana? Mah, katit kurang ceramah. Baik. Kawan, direct komenan kawan, mati lah. Ah, jawab komen dengan dia. Ah, komen. Bendek dah, orang kena. Mbe Yaya nah, mbe Yaya nah. Komen, komen. Wah, oros neran rangkong. Ah, efek lalu. Dia kenang sikur ni. Eh, malik nya. Aco. Eh, malik nya, malik, malik nya. Oros rangkong. Apa sih, orang dia suka ya, apa sih? Nah, ada enggak ini? Mana ni ya, anak bing sakit malik. Maka iya malik ya ni kalau aku. Mana mau? Sakit piro apa burung? Ada kan? Ada tak? Belum. Gua ni. Mak ini tu. Jangan anak buah sama. Kal. Aduh, palang ke aku. Apa ini nih? Wah, bersih, wah. Sandal putih bulu anu kendang kan ya. Tunggu, tunggu, kendang, kendang, anu. Lah. Ni, mbot, ah. Mbot, ni tukang di sini, sekali. Wah, wah. Yang pakainya nang burung kan ada saya yang garu dan mati. Betul, Wan. Botak dia, mah. Nah. Burung manusia dah. Mesaq selengkap mandok itu. Burung manusia dah, angker. Nih, gini orangnya. Wah, dia mulai dengan begabah ya. Kan ketua anu, Pak RT, ketua anu. Pak RT ketua, baru ketawa. Jam itu sedut. Mek, ya, anak ini kena malam mek. Sombong lah lo, ah, apa, sempurna nih. Asing. Bapak main biji tuh, nah. Tapi nggak bungkusan doang ya, boleh, Gus. Ini, Gus. Marah deh, Gus. Sudah nih. Pak RT, ini minum, Pak RT. Awas, minum, nah. Iya, nah. Dia makan. Apa lalu, Pak RT ini? Ah, nih. Iya. Coba. Iya, nih, Pak. Kan, Pak RT dulu nih. Minggu jaq minggu. Minggu muri. Minggu muri ndeq. Lemeng. Lemeng. Soalnya ini cek muda ini dua nih. Takut nih. Nendeng. Kebeng udah. Tinggal sida kebeng. Aduh, aku. Nah, kurang. Leang. Leang. Terus tokon meni kena ya. Harus meni doang tadi. Harus satu sok. Leha, nenang leha. Ais. Wan, Wan, oh Wan. Malik naraq sedut jami wani. Malik naraq sedut jami. Ini udah kenal lama, malam tahun baru nih. Nah, itu buat bakar rempah itu mah. Nah, ya. Ya, udah, nanti semuanya kita bisa bicara. Nah, itu lah. Buat apa ini kan? Habib rezeki. Manusia aja, apa salah? Kemarin. Ah, ini aja. Taruna dia. Ini nah. Hendrik, tolong taruna coba. Nih ngomen. Be Hendrik dah nih. Oh ya nih. Dicek enggak itu. Ini saya nih. Habib nih. Ini jago. Iya. Oh. Gini sih. Kuat ngomen Rijal ya. Buram lah, udah juga.